Ni bula vinaka, talo mai ragone. Aloha, kia ora, malo lelei, talofa. Talofa lava. Hello, Aloketa. Qo na veimataqali vakabula, e? Eda kila ena veiwasa Pasifika. Vakabula sara tiko vei kemuni kece sara. Bula ragone, dou bula na gone mai Labasa, mai Vanua Levu. E? Na vakabula sara tiko vei kemudou kece sara na dau sema tiko mai ena veigauna kece sara. Vei kemudou na gone mai na yanuyanu o Mago. Bula nako Karua, tinai Toni, so, mo sa dede. Ena, bula nako Karua, Lewa Bitu. Bula nako, bula vinaka Ratu Mavileko Ramoica. Nuitaka ni sa rogo vinaka tiko yani na biau livaliva. E? Baleta na macawa sa oti a sega soti ni rogo vinaka na noqu tablet, au nuitaka ni sa rogo vinaka yani, e? Ia, bula vinaka ni a pei tinai Teta, Jovesa Tukana, Chris Maya, ia, dou bula vinaka. Vakavinavinaka vei kemuni na gone o ni vakarorogo mai na noqu talanoa e nanoa, na kena marautaki tiko na World Oceans Day. Na siga ni wasawasa. Da marautaka ni da levu na ka da vulica e nanoa, kevaka o ni calata, rawa ni o ni qai lesu tale na noqu YouTube channel, se na noqu page ni Talanoa with Doctor T, rawa ni qai sarava tale kina na noqu video, ena siga e nanoa. Nuitaka ni o ni na marautaka, baleta ni tiko kina na ulutaga ni wasawasa, kena imatai sara ga ya na manumanu na tavuto. So na vanua era vakayacana na tovuto, so na vanua era vakatokana tavuto. Ia nikua au cakava tale tiko e dua na noqu vakadidike, au qai raica tale o yau ni dua tale na vosa e dau vakayagataki me vakaibalebaletaki na manumanu oqo na tavuto se na tovuto. E yacana oqo na uvuuvuwai. E? Uvuuvuwai. Sega ni macala, so vei kemuni sa na rogoca beka ya? Na yaca ya na uvuuvuwai. Baleta na tavuto, e? Ni dau qalo i wai, so na gauna qai dau uvuca mai o koya na wai ina nona qavokavoka, oti ya qai gole tale i wai, me oti ya qai cabe tale mai, cabe tale mai, lako cake tale i cake na wai, io. Ko qo e dua na vakadidike qo e tukuni ni vosa qo e sa sega ni dau vakayagataki na gauna qo. Sa da vakayagataka ga na tovuto se na tavuto, ia na yaca makawa qo na uvuuvuwai e dau vakayagataki me vakaibalebaletaki ina manumanu levu qo. Da kila ni na galegale i ra dau vakayagataki me cavu na batina, me rawa ni da cakava mai kina na noda kamunaga, e? Na noda tabua. Ia, na noda ulutaga nikua, na qai kerei Leo me gole mada mai, me taura mada na nodatou papa vulavula, e? Me rawa ni da kila na noda ulutaga nikua, e? Na tolu tiko noda ulutaga nikua. Na ulutaga na yaca, eda na railesuva tale na ulutaga oqo ni vakatoka yaca. Au raica ni levu sara ga era volavola mai, ra vakavinavinaka mai, levu sara na ka ra vulica ena vuku ni bibi ni vakatoka yaca, e? Au na railesuva ga vakatotolo, da na raica tale so tale na vanua tale bibi kina oqo na vakatoka yaca. Oqo nikua da na raica mada na vakatokayacataki ni vanua, na vakatokayacataki ni noda yavusa, se mataqali, se itokatoka, e? Na karua ni ulutaga na kakana, nikua da na raica mada na kakana vata kei na vuata. E? Au sa baci lala sara ga na ketequ niu rogoca na ulutaga oqo. Au kila ni vuqa vei keda eda na marautaka na ulutaga oqo, na kakana vata kei na vuata. Oya na tolu na noda ulutaga ragone, eda na veitalanoa tiko kina nikua. Matai na yaca, karua na kakana, na kena ikatolu na vuata. E? Vinaka vakalevu, vinaka Leo, na nomu taura tiko na papa eda na raica kina na noda ulutaga nikua, e? Vinaka. Io, ena mataka nikua, vuqa tale ga vei kemuni o ni taleitaka tiko na noqu laki betia mai eso na vua ni kau qo. So vei kemuni ragone o ni kila na vua ni kau qo? So na vua ni kau? Ni sa raica beka so na vuanikau vaqo ena vanua ni vakaitikotiko kina mai Viti. Au kila ni sa sega ni kena gauna beka qo. Sa oti beka na kena gauna, ia vei keitou ena Vualiku kei Viti, sa qai keitou, neitou gauna ni kavika qo. E, na vuanikau qo. E, koya lako tiko mai kina na roka ya. Na senikavika. E, senikavika. E, ko gauna qo, mataka nikua keirau baci gole yani ena neitou vunikau e yasa ni neitou university ya, baci sobe. Sobe tale tu na vuanikavika. E ya tale ga dua na vosa makawa eda vakayagataka ni gauna e levu kina, e levu kina na vuata mera lili tu ena vuanikau, eda dau kaya ni ra sobe. E sobe, e sobe na vuanikau. Ia, dua tale na vosa au a cavuta tiko, au nanuma meda veiwasei kina nikua, oya sai koya na vosa qo na dua na vosavosa vakaviti. E, vosavosa vakaviti me baleta tiko na vuata. E, baleta tiko na vuata. Au vola tiko dua na vanua qo. Awa. Ia qo. E dau vakayagataki na vosa qo ena vuku ni vuata. Au na biuta yani, na qai raica mada eso vei kemuni na kila na kena ibalebale se sega, e? Ni gauna e sa tukuni kina sa dulu na vuata. Sa dulu na vuata. E, ni dua e tukuna vaya na kena ibalebale ni tukuni sa dulu na vuata. Na cava kena ibalebale ya, ragone? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, cava mada na kena ibalebale? E? E, tukuni ya sa dulu na vuata. Au na biuta tiko yani eso na vosa vakaviti, vakaviti makawa. Tiko tale ga na vosa ya koya na duludulu mata. E, duludulu mata. So na vosa makawa qo, e, ragone, so na vosa makawa. Ko na kena vakauqeti kemuni ragone, mo ni vola na nomuni pepa, e, me baleta tiko na vuata vaka qo, e, sa dulu na vuata, vata kei na duludulu mata. E, so na vosa vakaviti, e? Sa dulu na vuata kei na duludulu mata. Kevaka o tiko nomu peni, nomu pepa, sa na gadrevi sara ga mo na vola, e? Mo na vola na kena ibalebale, e? Io, me baleta tiko ga na vuanikau, au kila ni vuqa vei kemuni sa dau rogoca na sere. E, dua mada noda sere, da lagata mada noda sere, vei kemuni na gone o ni dau gole tiko na kalasi dua, na kalasi rua, o yau mada ga, na gauna au lai vuli kina na kindergarten, au a muri vuli mai Nabua. Ena tikotiko ena Nabua Mid Road, e? Tiko kina dua na nodratou olo. E, na vanua dau caka kina na bose. E, keimami dau lai vuli tiko kina na muri vuli. E, na muri vuli qo, na kindergarten. Dau lagata sara tiko dua na sere ya. Au kila ni kemuni sa na kila. E, na kana mada. E, kana mada. Au kila ni na kila. E, kevaka o kila na sere na kana mada. E, baleta au sa na vakarau kania qo na kequ kavika. E, ke dua, rua, tolu, e. E, ko sere ya, kana mada. Kana mada, kana mada, tavioka, tavioka. Kena icoi na bele, kena icoi na bele, na ika, na ika. E? Vuqa vei kemuni sa na rogoca na sere ya. Dua na cauravou volavola sara mai vei au mai Viti. E tukuna o koya na luvena e vasu tiko i Toga Matanisiga, e taleitaka tiko vakalevu so na sere makawa ko dau lagata tiko ena noda kalasi. Au kila ni so na sere qo sa na tovolea meu na dua beka na noqu CD, e? Meu sa na dua na noqu sere, na CD ni sere me rawa ni da lagata na gauna eda vakarau kana kina, sere ni wiliwili, sere ni manumanu, levu na sere au kila tu. Ne? Au na qai tovolea meu na biuta vei na dua na noqu CD, qai rawa ni tukuna vei Na vata kei Ta me rau na qai volia e dua na CD mo ni qai dau biuta nomuni motoka se na nomuni retio e vale, e? Mo ni qai dau vakarogoca tu kina. Qo tale ga dua na sala vinaka mo ni kila vinaka kina vosa vakaviti. E? Na sere ya, e? Dua tale mada, lagata tale mada, e? Vei kemuni na qai vakarogo tiko mai qo, Sarafina Qiqiwaqa, vakabula sara tiko qo o koya mai Brisbane. Sa ratou qai yadra beka mai Brisbane, dou bula vinaka. Tara na Cola, Tomasi Boselawa, dou bula vinaka mai Labasa, Tomasi Boselawa tiko sara qo mai na Washington State, e? Levu sara tiko nona ilavo, nona sede, cakacaka tiko o koya mai Amerika. Vakabula sara tiko qo vei Isa Karania. Dua na gone yalewa qo ni Vanua Levu ko ra vuli vata mai na University ni Cea. Bula vinaka Karania. Fane Wainiqolo, dou bula vinaka. Ia, vosota, au sa qai tosoya cake noqu tablet, au sa qai raica na veimataqali yaca. Isa, bula vinaka Eva Nancy, na noda head girl. Bula vinaka noqu lewa. Bula Ileana Voli, isa, sa dede. Colo Vinatau, Ruby Bainivalu, vinaka Ruby na vakarorogo mai, e? Marautaka sara tiko ni toso levu sara tiko na noda kalasi. Bula vinaka Fesaitu Solomone, bula Radini Talatala Walitia Mudu, kei Talatala Mudu mai Wellington, isa. Sa dina, sa sema kece o vuravura nikua. Sa na rogoca o ira na domoqu ni dou lagata na sere ni kana mada, e? Baleta dou taleitaka vakalevu na kana. E? Da laga tale mada vei kemuni ragone, e, na noda sere ni kana, e? Dua, rua, tolu. Kana mada, kana mada, tavioka, tavioka. Kena icoi na bele, kena icoi na bele, na ika, na ika. Raica, e? Sa ra sara na noda sere ni kana, oti sara ga qo mo sa na quruta ya na kequ kavika. Sa kamica. So na kena kavika tiko mai qo vei au. Sa tukuna kece vei kemuni, ena qai CDP taki yani. Ne? Qai tau i kateni, sa na qai vakau yani na kavika, koya sa kamikamica, qo na kavika ni Hawaii. Ne? Io. Au sa mai nanuma. Baleta sa tiko ga na ulutaga ni kakana. E, baleta ni vuata. E, qo na ka dau vakayagataka na kaciva na vuata. Qo nikua sa da kaya na vua ni kau. E, vua ni kau, qo. Qai dau kacivi tale ga na kakana dina na vua ni qele. E, vua ni qele, vua ni qele a vaka na dalo, kumala, e, uvi, e, ko na kakana dina vaya. Na cava na kakana dina se vua ni qele. Ko na vua ni kau vaqo na vua ni kau. E, na vuata. Oi, sa donu. Ia. Veisau tale mada na noda program, e, baleta qo ni bibi vei au meu raica mada na ulutaga ni vakatoka yaca, e? Io, lelevu sara ga era vakatataro mai na macawa sa oti, ena vuku ni bibi ni vakatoka yaca. Au na raica mada yani qo so na kena vakatoka yacataki o ira na luveda. Au kila vuqa vei keda na gone nikua, vei kemuni beka na itubutubu gone, so vei keda sa ra biuta ga na yaca vavalagi, vakataka koya dau lagasere o Beyonce, sa vakatoka na luvena me o Blue Ivy. E, sa biuta koya dua na yaca ya. O Gwyneth Paltrow, yaca ni luvena o Apple. E, vakatokai vei na vua ni avolo. E, da qai raica sa veisau na gauna, sa soli na galala vei na itubutubu meda vakatoka ga na yaca ni luveda ena yaca ga eda vinakata. Ia, dua na ka bibi meda raica tiko na yaca vei ira na luveda, e semata tiko na noda matavuvale. Na gauna e rogo kina e dua na yaca ni dua na gone, eda na kila vinaka sara ga, qo na gone ni na Tokalau Yawe mai Kadavu. E? Rogo tale vaqo dua na yaca, qo na gone ni na Mosi Koro. E? Se qo na gone ni Lakeba mai Lau. E, da qai raica ya, na yaca e vakaibalebale tu, e semati keda ena noda yavusa, noda mataqali, vata kei na noda tokatoka. O kilai tani sara ga kina ya. E? Vuqa tale ga na gauna, gauna e dau laurai kina e dua na gone, dau tarogi ga mai, o cei na tamamu? E, so na gauna da rogoca, e? O cei na tamamu noqu lewa, o cei na tinamu, se o cei na muta? E, na nodra semata tiko na veiwekani, e? Ni so na gauna sega ni matata na yaca, sa da lai taroga se o cei na nona itubutubu, baleta me rawa ni da kila e gone ni vei. Ko gone kina au vinakata meu veivakauqeti vei keda na itubutubu, rairai sa kena gauna tale qo meda semata tale na luveda ena yaca ni noda matavuvale. Me tiko na ibalebale ni yaca eda solia vei ira na luveda, e? Qai rawa ni tu so na yaca ni veivakademeni, da solia vei ira. Ia na yaca koya e bolei na nodra ivola ni kawa bula se na nodra ivola ni sucu ka bibi ni sema tiko ena vanua era cavutu mai kina. Au vei solia ga qo rua na ivakaraitaki, keitou sa yabaki 20 mai Niusiladi, e. Noqu vuli tiko mai Niusiladi, au a qasenivuli tiko na university e Okaladi. Au a mani tomana tale ga na noqu caka vuli ena Auckland University of Technology, e. Au via vakabula kina vei Walter Fraser, koya noqu iliuliu vakacakacaka ena Auckland University Pacific Studies. Oti ya sa qai mani au lai tomani koya ena Auckland University of Technology mai Manukau campus. Ia, na noqu lai vakatavulici ira tiko na gone qo, qai dua na ka e matalia vei au. Au vinakata meu wasea. Au raica tale ga na noqu mai tiko qo i Hawaii. E levu na gone, era gone ni Maori, kei ira na gone ni Hawaii, era kerea sara ga vei au meu cavuta na yacadra vaka-Maori vata kei na yacadra vaka-Hawaii. E? Da qai raica ya na nodra cibitaka na yacadra. Ra sega tale ni vakalekalekataka. Ra tukuna sara ga mai, au kerekere mo kacivi au sara ga na, you know, na yacadra kece sara ga. Dua na cauravou qo, kei na noqu gone vuli qo i Hawaii, na gauna e vala, e vakalewe fomu kina o koya na university, o koya na yacana o koya o James. E, James. Na gauna qai lai vakabula kina o koya na loma ni kalasi, qai tukuna o koya, na yacaqu o James, au kerekere iko mo kacivi au na ka o. Raica? Dua na kena ivakaraitaki ya. Dua tale na gone yalewa, na gone yalewa ni Hawaii qo. Na yacana o Amy. Amy Brown. E? Kevaka da raica ni volai tu vakapepa na yacana, au na nanuma ga ni gone yalewa ni valagi. E? Amy Brown. Oti, na gauna sa lako mai kina loma ni kalasi, au sa vakasamataka, e vei mada o Amy? Au sa vaqara me dua me gone yalewa vulavula. Au sega ni kila ni gone yalewa ni Hawaii. Na gauna sa vakabula kina o koya me vakaveikilai koya vei keimami na lewe ni kalasi, sa qai tukuna o koya na, au kerekere mo ni kacivi au na Keko'o. E? Kacivi au na, na ka na kena rogorogo vinaka, au qai tarogi koya, noqu lewa, na cava mada na ibalebale ni Keko'o? Keko'olani. Sa qai vakamacalataka koya na yaca ni dua na senikau vaka-Hawaii, ka sema lesu tale ki na nona vuvale ena vanua e cavutu mai kina. Da raica ya? Kevaka sa rawa vei iratou na wekada na Maori kei iratou na wekada na Hawaii me ra lesu tale na yacadra, na yacadra dina ni vanua, e, na yaca ni vaka-Maori kei na yaca vaka-Hawaii, na cava na vuna e sega ni rawa kina vei keda? E, vei keda na itubutubu mai Viti. E cava eda na veiwaraka beka me sa lai yali yani na noda vosa, me da sa qai vakusakusa, me da lesuva tale na noda vosa? Se ni se bulabula tu ga vaqo na yacada, na noda vosa kei na vanua eda cavutu mai kina, me da tomana tiko ga na vakatokayacataki ni luveda ena yaca dina ni vanua era cavutu mai kina. E ga na ka au vinakata meu veivakauqeti kina vei kemuni na itubutubu. Soli tu na galala. So na gauna sa yaco mai na yaca ni lotu, sa curu mai na loma ni yaca ni gone, sa tiko mai liu na yaca ni lotu, sa qai tiko na yaca ni vuvale i loma. Dui vakatau sara ga vei keda. Ia, qo e dua na ka au gadreva vei keda na itubutubu me da vakasamataka, e? Na bibi ni noda kauwaitaka na yaca ni gone. Baleta qo ni vakaraitaki keda ena vanua cava eda tiko kina. E? Koya ga ya na imatai ni ka au vinakata meu wasea vei keda ena vuku ni vakatokayaca kei na noda isema ena vanua eda cavutu mai kina. Au nuitaka ni oni na marautaka ya. E? Kavikini Saukuru, io. Kavika Dreulo. Ya tale ga vei kemuni na itubutubu kei ragone, tiko tale ga dua na vosavosa vakaviti makawa ya, na Kavika Dreulo. E, Kavika Dreulo, kevaka o ni kila na kena ibalebale, ni qai vola tale ga mai ra, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu vei kemuni na qai sema tiko mai. Io, vinaka o head girl na qai raica o koya e bera mai, na qai solia na nomuni totogi. So tale ga vei kemuni me na qai solia mai na nodra nabu, e? Io. Na karua ni ulutaga au vinakata ena vuku ni vakatokayaca, sa i koya na vakatokayacataki ni vanua. E? Vakatokayacataki ni vanua. Ko qo ragone au cavuta gona kina so na yaca ni vanua oqo, e? Na Koro Waiwai, Burenitu, Nabukebuke, Naviti Levu, Soloira, Nadoi, e? Naitavuni. E, qo so na yaca makawa au vinakata me da vakasamataka, Meda vakasamataka vakatitobu na bibi ni yaca ni vanua eda gole mai kina. Tiko tale so na vanua e tiko kina na vosa na wai. Waidina, Wainimala, Wainimakutu, Wainikoroiluva, Wainibuka, Wainilotulevu. Raica qo, voleka ni vanua kece ga e tiko kina na wai, e tiko kina na vosa qo na wai. Na gauna ga da rogoca kina sa da na kila qo na vanua e drodro tiko kina na wai. Eda qai raica o ira na noda qase era vukutaka na vakatokayacataki ni vanua. Era solia kina nodra vakasama na vanua era raica wavoki, ra raica beka so na kau. Sa beka vei kemuni ragone o ni a rogoca tiko noqu a talanoataka sara yani liu na yaca ni vanua oqo o Bua. Na yaca ni vanua oqo o Bua ni a vakatokayacataki ena nona gole mai o Bua Tavatava, nona gole mai Verata, kau tiko mai o koya na nona iloloma e dua na vu ni bua. Na gauna sa qai soka yani kina o koya i Waqa, sa lai yaco yani i Vanua Levu, na vanua ga e takasa kina, sa qai tea kina o koya na bua. Sa qai vakatoka o koya me yaca ni vanua ya o Bua. Koya me sa yasana tu o Bua ena me yacova mai nikua. Qo so na yaca ni vanua nanuma meda veitalanoataka ena bibi ni noda kila na veitalanoa vaka oqo. Oqo beka sa kena gauna vei kemuni na itubutubu ni dabe vata kei ira na gone, mo ni vola beka na yaca ni nomuni koro. Ni vola na yaca ni nomuni koro. Oti ya, da qai veitalanoataka vakavuvale. Na cava mada na vuna e yaca kina ni, o vei au, na yaca beka ni noqu koro o Natokalau. Na cava mada na vuna? Ia, ke da raica vakamalua na vosa oqo na tokalau, e vaka tiko e dusia tiko na vanua e liwa mai kina na cagi, se na vanua beka e tiko kina na vaka na icabecabe ni siga. E tokalau. E tokalau. Vualiku, oqo na noda na directions vakaviti. Na vualiku, na ceva. Tokalau, ra. Vaka oqo na ligaqu, kemuni vakamurimuria au. Vualiku, ceva. Vualiku, ceva. Tokalau, ra. Raica qo, qo na vanua eda rawa ni semata kina na vanua e liwa kina na cagi. Qo beka so na ka au rawa ni caka beka vata kei iratou na vugoqu, kei iratou na gone mai na koro mai na tokalau, e? Tiko tale ga na tokalau mai Cicia, io. Tiko tale ga na tokalau mai Ovalau. Rairai sa kena gauna beka vei keitou na vakayaca ni koro na tokalau, me keitou sa na dikeva mada na cava mada na vuna e yaca kina ni neitou koro o na tokalau. De rairai beka na vanua e liwa mai kina na cagi ena tokalau, se na vanua e cabe kina na matanisiga. E so na ka eda rawa ni da raica ragone na bibi ni vakatokayacataki ni vanua. E? Dua tale na, o ka siga beka na noa, au wilika tiko dua na ivola, e sa baci levu tiko noqu wili vola ragone, koya au vakauqeti kemuni kina mo ni dau wili vola, e? Na levu ga ni noda wili vola, na levu ni ka eda na kila. Au mani raica gona kina na vosa qo na qele mosi vata kei na mosi. Au a raica tiko na vosa na mosi. Qai tukuni mai kina qo dua na mataqali qele, qele kavuru. E vaka e tiko beka kina vakalailai na nuku, qai toka kina na qele, qai vanua bulabula. Na vanua oqo, na vanua tale ga e voleka beka kina na volcano, na gauna makawa. Na vanua oqo e qele bula. Ka ga e tei kina, bula. Qo e raica gona kina e tukuni tiko beka o ratou na daunivosa me vakataki Polo Qereti. Era kaya beka ni qo beka na vanua e vu mai kina na vosa na mosi. De vakaibalebaletaki beka ena qele. Na nodra sa mai vakaitikotiko. Kei na mataqali qele e kune kina, kei na vanua era vakaitikotiko kina. Raica ya? Dua tale beka na kena ibalebale ya. De rairai beka o ratou na wekaqu mai na Bukebuke, ena tiko beka dua na kena ibalebale era sa kila tiko, e? Kevaka era kila, rawa ni ra vola tale ga mai. Ni qo na vanua eda sema kece kina, meda kila na cava na vuna e vakatokai kina o Namosi, na cava na vuna e vakatokai kina na o Nadroga, cava na vuna e yaca ni vanua kina o Ra. Se yaca ni vanua o Kadavu, e tu na kedra ibalebale, e? Io, vata kei na yaca ni vanua tale ga qo ragone, me vakataka qo na Koro Waiwai, e? Koro Waiwai, da raica na koro, Qo e wavolita na wai. Qo na koro makawa, ko dau tukuni tiko ya na Ring Ditch Fort. Ring Ditch Fort. Na koro e tiko i loma, qai keli na ivakata, me curu yani loma na wai, me rawa ni wavokita sara ga na wai. Ko yacana kina ni veikorokoro vaqo na Koro Waiwai. Dua tale qo da raica qo na vanua o Burenitu. Burenitu. Se o Burebasaga. Raica? Lako mai na vosa na bure. Na bure, qo na noda vale vakaviti. Ena dua tiko na kena ibalebale, na vakaibalebale tiko vei na bure se vale. Dou bula vinaka mai Sierra Leone, isa, mai Aferika. Dou bula vinaka, Ela Finau Moceya Waqa ni Vavalagi. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei ratou qo i Navo, Nadi, sa dina. Ratou na kalasi dua mai Navo. O, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vaka tale ga kina ratou qo mai na Rooty Hill, au kila qo mai Serene. Vakabula sara tiko yani vei kemudou. Io, vinaka vakalevu. Kua ni leqa na qai vakamacalataki tale ga na Maoli se na Weleti. Tu Sama Crowell ko mai Savai, mai Laie, e ratou nomu tauvu beka qo, e. Io, baleta ni se gauna qo ni noqu vakabula, mo vakabula mada yani, sa qai tomani tale na noda vakatokayaca, e. Vakabula sara qo vei Akanisi Toloi, mai Dubai, e. Na United Emirates, Arab Emirates. O Tui Tevita Luciana Toganivalu, mai Levuka. O Malia Korovulavula, mai Naikorokoro mai Kadavu, Vasu Vanuabalavu. O Zara Nacagilevu, kalasi lima tiko mai na Natabua Primary School mai Lautoka. Karua Pirisila Raivoka, ratou na gone, vakavinavinaka yani vei kemudou ragone na nomudou sema tiko mai. Taniela Ratubalavu, Epeli Vosavou vata kei Renee Vusiniwailala, ratou gone ni Solodamu, Tavuki mai Kadavu. Russell Mateiravula, cauravou ni Cautata, tikina o Bau, vaka tale ga kina o Salote Donu mai Nasava, e vakarogo sara tiko mai Delainavesi. Dou bula vinaka na sema tiko mai, sega tale ga ni guileca kina o Adi Vale Bakewa vata kei Kele Susu. Kele Susu, rau marama ni Lomawai mai Nadroga, rau sa lai saini mate tu mai Herene, mai Serene, Herene mai Australia, e. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara, vaka tale ga kina vei Mereseni Marau, na valenivolavola ni Pacific Ocean Commissioner, kei iratou dua tale ga na cauravou qo, Akuila Maraivalu, na Silivata, cauravou ni Nabulini mai Wainibuka. Bula vinaka naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda kalasi. Sega tale ga ni guileca o ratou na marama nasi matadredredre mai na vale ni vakasucu, mai na maternity unit mai Nausori, o Litia, Ana, Vasemaca vata kei Keleni. Isa, sa gole mai qo na, o ratou na dau, o ratou na dau kotiko. Isa lei. Io, koya ga ya au via vakabula yani vei kemudou kece sara. Na dau sema tiko mai vei kemuni kece na gone ni vuli ni Dilkusha, Dilkusha Primary. Isa, na nodratou vakarorogo tiko mai na kena veitalanoataki tiko na World Ocean Day. Vakabula sara yani vei kemuni, na gone vuli ni Dilkusha, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda kalasi, e? Io, se lako mada qo na kotsi co, kotsi, kotsi. Io, lesu tale vei na vakatokayaca, na vakatokayaca ni vanua. Na dua qo na Viti Levu, na Viti Levu, e. Da raica na yanuyanu qo Viti Levu. Na cava na vuna lai nodratou yaca kina ni nodratou yavusa o na Viti Levu? Dua na ka eda rawa ni vakasamataka. Dua tale qo na Nabukebuke vata kei Nabukelevu. Vakayagataki na vosa na buke. Dau vakayagataki na vosa na buke ena tei ni ulu. Na buke ni ulu. Dau tei kina na ulu. Qo so na ka au nanuma meu wasea yani vei kemuni, vaka tale ga kina vei kemuni ragone na bibi ni nomuni, bula vinaka Raivagu. Uro, vuniwai Apisalome kei Laila. Vinaka vakalevu Raivagu Laila. Vakabula tiko yani vei kemudou mai Veisari. Vakabula sara vakalevu vei noqu isa, Nuitaka ni bulabula vinaka tiko Tina Ilaila. Vinaka vakalevu sara. Na bibi ni noda kila na yaca ni noda yavu tu ragone. Na vakatoka yaca ni yacamu, vakatoka yaca ni nomu yavusa, na vakatoka yacataki ni nomu tokatoka, na veika kece ya e bibi mo kila. Baleta qo ni bibi ni yaca e sema sara ga ena nomu yavu tu, na vanua o cavutu mai kina. Se bera mada ga ni ko tukuna na yacamu, se mo vakamacalataki iko, sa na kilai na vanua o cavutu mai kina, e? Na nomu yavu tu, na nomu mataqali, na nomu yavusa, na nomu vuvale, na nomu kau, na nomu manumanu, vata kei na nomu ika. E? Dua na ka bibi qo ragone, na bibi ni nomu kila kece na veitukutuku vaqo, e? Baleta qo e umana tiko na kemu icavuti. Dua tale ya, na levu sara tiko mai na taro tiko mai na vuku ni veikacivi qo na tako vata kei na lavo. Na tako vata kei na lavo. Au a sa vakamacalataka ni liu ya ragone, na tako vata kei na lavo. Kevaka iko tako, rawa ni o laveliga mai, vola mai yacamu na tako. Kevaka iko lavo, vola tale ga mai na nomu yacamu ni ko lavo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na lavo vata kei na tako. Vakabula sara tiko yani qo ina Tacilevu Village School. Sa dina. Vinaka vakalevu, Master Waisea, vei iratou mai na Tacilevu Village School, ena nomuni vakarogo tiko mai na noda kalasi ena sigalevu nikua. Qo sa ikawalu ni macawa ragone, kawalu. Sa vo ga e rua ga na macawa sa na mai cava na noda veitalanoa tiko ena gauna oqo ni COVID-19. Vakavinavinaka sara vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na nomuni sema tiko mai na veitalanoa oqo. Isa, vakabula sara tiko yani vei rau na tako, se vei rau na lavo, vuniwai Laila, vei rau ruarua, o Dan, dua vei rau o Dan, isa, vei rau ruarua na lavo. Tako, tako, rau na tako, e? Vakabula sara tiko yani, vuniwai. Vinaka vakalevu Raivaqa. Na lavo vata kei na tako e dau vakayagataki ena vica na yasana qo mai Viti, e? Na yasana o Ra, na yasana o Ba, na yasana o Serua, o Nadroga vata kei Navosa, Namosi, vata kei Naitasiri, e? Na vanua Naitasiri, kei na Colo kei Wainibuka. Na vanua kece vaqo vaka eratou sema tiko na lomadonu kei Viti Levu. E yaco sara ga na yasana o Ra. O ratou dau veikacivi ga na tako na lavo. A yaco mada dua na gauna ya, ragone, sa dola kina, sa tauyavu kina dua na nodratou pati ni vakapolitiki. Na tako na lavo. Qo o ira nodra sema vata tiko qo na veiwekani qo. Na tako na lavo e veiwekani ni tabatamata. Vakataki neitou ta, o tamai Rokobati, o koya na lavo. Na gauna sa lai vakaluveni kina vei Rokobati vata kei Leo, o rau sa na tako. Ia o rau na tako, o Rokobati kei Leo, na gauna rau lai vakaluveni kina, o rau sa na luvedrau era na lavo. Oti ya, na gauna ra lai vakaluveni kina era tako. Da raica ya, qo na veikacivi ni veivakamenemenei. Era veikilai vakatoa ni qamea. Era veikilai vinaka ni vakaraitaki yani ni ra veitacini. So mada ga na vanua ena ilakolako vakacakacaka, ni ra gole yani dua na vanua ke qai dua beka na gone beka ni Ba, e gade beka mai Namosi, se dua na gone beka ni Serua, e gade i Ra, na gauna ga era tukuni kina, iko cava, iko lavo se tako? Qai tukuni ga, au lavo. Mai, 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 mai taciqu, mai taciqu. Sa kacivi sara ga i vale, sa wili sara ga koya me vaka me sa lewe ni vale, e? Da raica ya na veiwekani bibi vaya. Ka bibi vei keda na gauna nikua ragone, meda sema kece tiko, meda kila. Baleta qo na veika e dodonu meda veikilai kina vakaveiwekani, e? E so na yaca da rogoca tiko ya, dua ya na yanu, e? Na yanu keitou sa dau veikacivi kina na gole mai na yanuyanu, e? Keitou mai Lau, Kadavu, Vanua Levu, keimami sa, isa, bula vinaka yanu. Ni ko rogoca ga, au kila sara, isa, qo keitou beka na qalo mai. Keitou na tiko mai yanuyanu, e? Keimami sa veikacivi ga na yanu, e? Da qai raica na veikacivi vaya, e ka bibi vei keda meda kila ena vuku ni sema vakaveiwekani e tiko vei keda kei na noda veivakataukenitaki. Me kakua ni dua me lako mai vaka me vakavuvulagitaki koya. Me tiko na yalo ni veilomani, e? Io, au kila sa koya beka ya so na yaca, io, qai tiko tale qo so na yaca ni manumanu, na kau, na kau, vakataka na doi, vica na vanua qo au via wasea tiko yani qo na bua. Io, dua na uciwai mai Namosi, voleka i Nadonu, Nadonu mai warai. I Wainadoi, na yaca ni uciwai kea o Wainibuabua. Wainibuabua. Dua tale ga na mataqali mai Namosi, na mataqali Nasilime, na nodratou kau sara ga na bua. Eratou dau veikacivi na lewa bua. Na qai raica ya na bua, na senikau, o, au via vakaraitaka sara ga ni vei kemuni ragone. Nikua au sa nanuma meu kauta mada ga mai so na bua ni valagi, baleta au sa dau vakaraitaka tiko ni vei kemuni na bua ni Viti. Levu sara tiko i ke na bua ni Viti, ia qo na bua ni valagi. Au vinakata meu wasea ni vei kemuni na bibi ni kau. Kei na vakatokayacataki ni vanua. Ni o ira na qase, era lako tu, era kila vinaka tu na isema ni kau, na isema ni manumanu, ena vanua era lako kina sa ra qai vakatokayaca. Rogorogo vinaka, e? Ni da qai raica, gauna qo me da qai raica na bua, sa da na kila ni sema tiko ni veiwekani na vu ni bua. Ra veikacivi ratou na mataqali Nasilime, kena ibalebale ni na dua na gone yalewa ni se cauravou ni Nasilime, mataqali Nasilime, na gole tale beka i Vanua Levu, se dua na vanua e qai tukuni kina ni nodratou kau na bua, e tale ga ra sema. Ra sema, isa, kedaru kau vata, kedaru veitacini. E? Sa ra dau tukuna vaqo, ei, na cava nomu manumanu? Sa ra tukuna sara mai na noqu manumanu na kacau, se na noqu manumanu na beka. E? Sa na tukuni sara ga, o, kedaru daru veiwekani, daru veitacini, raica na yaca ga ni kau kei na yaca ni manumanu. E, ragone, da qai kila tiko kina na bibi ni noda kila na noda kau, noda manumanu, noda ika, yaca ni nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka. E, kena ibalebale iko na lako dua na vanua iko na sega ni madua. E? Iko na sega ni o na rere, iko na sega ni yalolailai, iko na kila ni dua na vanua oqo ena dua na noqu sala ni veiwekani. E? Ena dua ena sema tiko mai vei iko. Dou bula vinaka mai Vunisea mai Kadavu, Fredi Naiori, bula vinaka mai Waitabu, Bouma, sa dina mai na Bouma Falls. Vinaka vakalevu, vakabula sara tiko yani vei kemudou mai Taveuni, vinaka vakalevu. Kavi Saukuru, Tomai Alisi, vakamacalataka tiko qo na yaca ni yanuyanu na Ovalau, e? Vinaka. Vakamacalataka tiko mai qo o Kave Saukuru, Tomai Alisi, ena nona qalo yani o Rakavono, e? Ena nona qalo mai o koya mai Verata, me gole yani i Ovalau. Ena nona ova, na ova ya na qalo. Ova ya, ova donu sara tu ga yani ina yanuyanu o Ovalau, sa qai mani yaca ni yanuyanu kina ya o Ovalau. Sa dina. Vinaka vakalevu Tomai Alisi, raica. Kemuni tale ga mo ni sa na tu soli vei kemuni na tutu ni head boy, e? Sa yali tiko i Simeli Mafi, o kila me sa soli vei kemuni na itutu qo. Vinaka vakalevu Tomai Alisi, na veiwasei tiko ena vuku ni yaca ni yanuyanu ya, na yanuyanu o Ovalau. Ena italanoa makawa, me baleti Rakavono, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, na sema tiko mai kei na noda vakaukauwataka tiko na noda yaca ni vanua, kei na vanua eda cavutu mai kina. Dua tale na yaca ni vanua oqo, au a cakava tale dua noqu vakadidike ena vuku ni wekadatou mai Naitasiri, na vanua vakaturaga o Waimaro. E, yaca ni vakaturaga Waimaro. Au cakava tiko dua na noqu wilivola, qai mani sema sara kina ena dua na vanua mai Toga, ena vualiku kei Toga, ena vanua o Vava'u. E tiko kina e dua na toba, e yacana tiko o Vaimalo. Vaimalo. Ia, ena dua na nodratou vakadidike na daunivosa, era qai tukuna kina ni o ira na Toga sara tiko na gauna oqo, era tukuna o ira ni sema lesu tale na yaca ni vanua oqo o Vaimalo, ki na gauna ra cabe mai kina vavalagi, era mai kere wai. Baleta o ira mai Toga na yacana na vai. E, na vai na wai, e. Ena nodra mai kere wai o ira na gole mai na waqa, era qai vakavinavinaka vei iratou na taukei ni vanua, sa ra qai tukuna kina na malo, Vaimalo, e, ena nodra vakavinavinakataka na kena soli vei ira na wai. Ia, Ena vuku ni vakadidike tale au cakava, au qai raica kina ni rairai na yaca vou ya. Da qai raica na nodra yaca ga mai na vavalagi, dua ni tiko beka na 1700, 1800, na gauna lako mai kina o Captain Cook, Abel Tasman, na gauna viavia 300 se 400 na yabaki sa oti. Ia na yaca ni vanua oqo se vakayacani makawa i liu. Qai tukuni kina ni dua na uauma tamata era gole yani ena yasana o Naitasiri, ena vanua o Waimarou. Ena nodratou laki vakaitikotiko ena vanua ya mai Toga, sa qai lai yaca ni vanua ya me vakatogataki na yaca ni vanua oqo o Waimarou me o Vaimalo. Vaimalo. Au nanuma mo na qai tovolea me keirau veitalanoa mada kei Polo Qereti, me keirau na qai veidutaitaka beka so na soli vakasama ena vuku ni vakatokayacataki ni vanua, ni tu na kedra ibalebale. Raica ya, ya tale dua na kena yaga ni da dau wili vola, levu tale na ka eda vakatitobutaka na noda kila ena vuku ni kena vakatokayacataki na noda vanua. E? Kila sa na matata tiko beka vei kemuni ya, ni marautaka tiko na vuli. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Kevaka o ni kila na yaca ni nomuni vanua, na kena vakatokayacataki, ni qai wasea tale ga mai ra, me rawa ni ra qai wilika tale ga o ira na vo tale ni wekada. E so era na qai yadra beka mai, era na qai mai wilika na noda veitalanoa nikua, e? O neitou ta tale ga wasea mai vei au ena vuku ni bibi vei ira na dauqito, o ira na All Blacks, e? O ira na wekada Maori, vakataki Karl Tenana, e? Karl Tenana. So tale beka e tiko, so tale na wekada era dau qito tale ga era na cauravou ni Maori, era dau vinakata sara ga me cavuti donu na yacadra. E? Sega ni vinakata me cavuti cala. Ko gona kina ra gona bibi vei ira beka na vulagi, me ra dau cavuta na yacada, ka bibi me da cavuta donu. E, baleta sa na gona ni da dau cavuta cala vaka da dau madua, dau rogorogo sa balia, e? Ko gona kina dau veirairai vinaka kina, ni se bera ni ko cavuta dua na yaca, cavuta mada ga veitarataravi, vakataki iko ga, se na nomu vakasama, se vola mada vakavica, sa qai rawa ni o cavuta na yaca, e, baleta me rawa ni o kakua ni cavuta cala. Baleta e so ra dau leva. E? So qai dau cavuti cala vaqo na yaca, sa ra sega ni via vosa vei keda, baleta ni sa cala tu na cavuti ni yaca. Io, au kila sa koya beka ga ya na ulutaga ni noda veitalanoataka me baleta na yaca. O, io, se bera ya, oti ya me sa da na gole sara yani ena ulutaga ni kakana vata kei na vuata. Raica, vakasamataka tiko na kavika, da na veitalanoataka ni oti qo, e. Kia orana mai Cook Islands, bula vinaka Royana Silatolu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tiko ga vei Master Peni Seru mai Aotearoa, mai Wanganui, kei Tau Kelera Ganivatu mai Mexico. Vakabula sara tiko ga vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni kece na veiwekani. Vinaka. O na vinakata mo lesu tale vei na kena vakatokai na yaca ena dua ga na yaca, e? Vica na yaca au raica tiko qo, vinakata mo wasea yani, na Ro Lewanavanua, Ro Veredrau, Ro Waqabalabala, Ro Nawaqaliva, Ro Macanawai, Ro Drodrolagi, vata kei na Ro Batiratu. Da qai raica so na yaca rogorogo vinaka ni da rogoca, e? Qo ira na yaca vakaturaga ena vanua na Bukebuke, vei ira na turaga, na vanua era cavutu mai kina ka ra sema kina na gone turaga na Tui Namosi. Na nodra ratu, era sema lesu tale kei vei ira na turaga, au se qai cavuta ga ya na yacadra. Da qai raica kina na bibi ni yaca. Na gauna makawa se vakatokai ga ena dua ga na yaca, na gauna sa ra yaco mai kina vavalagi, sa mai veisau. Sa rua, tolu na yacada, sa biu mai na yaca ni lotu, sa qai tiko tale ga na yaca ni vanua. So tale ga na vanua era sa tukuna e so na italatala me kakua ni biu mai na yaca makawa. So na gauna era dau kaya, qori na yaca vakatevoro. Ia, duidui na rai, duidui na nanuma, ia oya na yaca ni gauna makawa. Qai veidutaitaki na yaca na gauna oqo, sa vuqa vei keda sa da vakayagataka na yaca sa soli mai ena yaca vavalagi. Vakataka na Mere Walesi, na Mere Lita, na lako mai na vosa ya na Mary Wallace, na Mary, yaca ni marama, e. Io, io, sa rairai meda na raica mada qo na noda vosavosa vakaviti, e? Na vosavosa vakaviti vata kei na wiliwili vakaviti. Na noda vosavosa vakaviti ya sa dulu na vuata, e? Sa dulu na vuata, vaka tale ga kina na, Vasavasa vakaviti qo na vocia vakavudi. E, vocia vakavudi. Cava mada na kena ibalebale ya ni da tukuna vei dua ni vocia vakavudi? E, sa vocia vakavudi. Ke o kila qai vola ga mai ra. Vakabula sara tiko vei iratou mai Colchester, mai Igiladi. Dou bula vinaka Jose Tamani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vinaka. Na noda vasavasa vakaviti ya, sa dulu na vuata vata kei na vocia vakavudi. E, kevaka o kila na kena isau, rawa ni qai biuta tale ga mai ra. Bera tiko noqu tosoya tiko na noda, bula vinaka Seni Vunidilo, bula Tako, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Donu, vinaka vakalevu. Nancy Koroi Tui Cakau, vinaka. Ia, na noda wiliwili vakaviti, e vica na 10 na dalo. E, da na gole yani qo, da cavuta yani qo e vica na kakana dina se na vua ni qele, e? Eda na raica yani qo. E 10 na dalo. Sa dua na 10 na dalo, sa dua na, me vaka na noa ni international, sorry, ni vosoti au, na World Oceans Day, da na raica mada qo na 10 na vai. E, da biuta mada yani qo dua na ika, e ni waitui, 10 na vai. Sa dua na, e, kevaka o kila, qai biuta mai ena ruku ni noda sala ni veitalanoa i ke. 10 na dalo, e, na noda wiliwili vakaviti. Au mai nanuma tale ga mo biuta tale ga yani na 100 na dalo. E, 100 na dalo. Ia ni da 100 na dalo, e sa na viavia ke 10 na dalo ena dua na, e, dua, 10, da raica mada na 10 na dalo. Sa dua na, sa da qai raica na 100 na dalo. Vata kei na noda ika ya na 10 na vai. Sa dua na, e, kevaka o kila, qai biuta ga mai ra. Levu sara na ka au vinakata mo wasea ena vuku ni kakana. E, na karua ni noda ulutaga. Na kakana vata kei na vuata. Au sa na semati rau ga, e? Na kakana vata kei na vuata, baleta ni da veitalanoataka tiko na kakana ena gauna makawa, e? Ia, ragone, na davuke, au a sa vakamacalataka mada yani liu e dua na gauna ya, qo na qele e keli, qai biu i loma na drau ni vudi, sa qai biu yani loma na kakana buta. E, me vakataka ya na dalo, na tavioka, na kauwai, na ivi, na vudi, na kumala vata kei na uto. Se mo sa cavuta tale, sa veitaratara vei noqu cavuta ya. Na uto, dalo, kauwai, na ivi, na vudi, na kumala, vata kei na tavioka. E, qo ni ra buta mai sa qai biu ena loma ni takona, sa qai vutu, sa ra qai kau cake na davuke me ra laki biu ena loma ni davuke. O ira na davuke qo ragone, qo na vanua e biu kina na kakana, ena vakavakarau ni gauna ni lauqa, se na gauna ni valu, ena gauna era dau cabe cake kina na nodra koro ni valu, me dau lai maroroi tu na kakana. So ra dau kaya gone ni vanua oqo e biu kina na kedra vaka me yacadra vei ira na madrai. E, madrai ni Viti. Baleta ni tiko kina na vosa vavalagi qo na starch. E, na starch qo ena yaga, ena yago, e. Soli vei keda na kaukauwa. Vakauasivi ni ra cabe tiko ena ulunivanua. E volai tiko qo ena yasana o Lau, e dua yacana tiko na lua. Na lua na yaca ni qara ko e kelia. Ko na so ni yaca ni vanua e yacana tiko ya na davuke. Ia, na veitalanoa nikua au nanuma meu vakavinavinaka vei rua na turaga oqo, Tomasi Boselawa, turaga ni Nadroga, vaka tale ga kina na turaga ni Ovalau oqo, Simione Sevudredre, ena vuku ni nona vakadidike koya ena vuku ni kakana se na vua ni qele. Au na via cavuta ga yani kina oqo vei kemuni ragone na kakana dina. Ko oqo e kunei mai na ivola na Transactions of the Fijian Society ni 1917. E volai tiko kina ragone ni 50 na veimataqali dalo. E, yawa sara ga ya, e? 50 na veimataqali dalo, 42 na veimataqali uvi, ka 27 na veimataqali uto. E? Ia nikua au na vinakata tale ga ragone me da veitalanoataka tale ga na so na veimataqali kakana e kilai tani kina so na vanua mai Viti. Kevaka e tiko dua na kakana e kilai tani kina na na vanua o ni cavutu mai kina, ni qai vola tale ga mai ra, e. Vinaka vakalevu Naomi Nakuta Volavola, donu, e. Na 100 na dalo, sa dua na duludulu mata. E? Donu vinaka. 100 na dalo, sa dua na duludulu mata. Koya ko lako tiko mai kina na vosa ya na duludulu, e, duludulu mata, se ni sa dulu na vuata. E, sa dulu na vuata, kena ibalebale ya sa levu na vuata, sega ni caka rawa. E? Sa qai tiko na duludulu mata, kena ibalebale sa mosi na mata ena nomu raica na dalo. E? Baleta qo, ni da raica qo, kila e dua beka sa na sau beka mai na 10 na dalo. E? 10 na suli, sa dua na vulo. E? 10 na vai, sa dua na tabakau, donu vinaka. E? Jovesa Tukana, vinaka vakalevu Jovesa, e tukuna Jovesa, dua na ivutu dalo. E? 10 na dalo, sa dua na ivutu. E? Io, e, dua na ivutu dalo. Ni da tukuna vaqo, e, da kauta mada mai dua na ivutu dalo. E, dua na ivutu dalo, e, tiko i loma e 10 na dalo. Qai vesu me dua na ivutu. E, ke bale 10, na gauna e 100 kina na ivutu dalo. So, 10 times 10, that's 1000, 1000, e? E, sa yacana ga ya na duludulu mata. Kena ibalebale na mata sa mosi na matamu ni ko sa raica na dalo. Na ka tale ga dau yaco na gauna i liu, era dau tuvana na dalo. E, dau tuva. E kau yani vakaivutu, e, dua na ivutu dalo tini tiko kina, rua, tolu, e, me lai yacova yani ni lai 10. So 10 times 10, e, 100. Ia qo ni sa lai 100, e, 100 na ivutu dalo, ya sa na sivia, ya sa na yacova ga na udolu, e. Da qai raica kina ya na vosa makawa oya, ni sa lai 1000 na dalo, ya sa yacana ya na duludulu mata. E, dua na duludulu mata. E, so na vosa makawa ya vei kemuni ragone, sa ka bibi meda kila, e. Ia, so sa sauma tiko mai qo na taro me baleta na 10 na vai, e, 10 na vai. Vinaka vakalevu na sauma tiko mai na taro. 10 na vai, qo e sauma tiko mai qo Teva Cikaitoga. 10 na vai, sa dua na tabakau. E, vinaka vakalevu, e, 10 na vai, sa dua na tabakau. E, vinaka vakalevu. Io, Kavi Saukuru na dua na ivutu dalo, e, ya mada ga koya e 10 mada ga ya. Na gauna sa qai lai sega ni wili kina, sa qai lai bini ga. E, tuvatuva cake. E, koya na gauna dau caka kina eso na soqo ena gauna makawa, e. Ia ni dua mada ga na ivutu dalo, koya da dau volia ena makete. E dodonu me tiko kina e 10 na dalo e dua na ivutu. E, 10 na dalo. Vinaka, donu vinaka. Na Kavi, ni sa da raica dua na ka, sa mosi na mata, e sa na vakatokai kina ya. Io, ko qo na, sa na raici keda yani, sa sauma yani na nomuni taro, e? Vei kemuni na qai muri tiko mai, ni qai sema tiko ga mai, ni qai raica ga na sau ni taro sa biu tiko yani ya, e? Ena noda vosavosa vakaviti, koya na 10 na dalo, 100 na dalo, lai 1000 sara yani, kei na 10 na vai. E, 10 na vai, sa dua na tabakau. Ia, eda na raica yani qo na veivanua era kilai tani ena so na kakana. E? Vakacava na vanua ni cavutu mai kina? E, tiko dua na kakana o ni kilai tani kina? E, kevaka o kila na vanua e ni kilai tani kina, kei na kakana o ni cavutu mai kina, ni vola tale ga mai, e? Dua qo, au mani raica qo vei iratou na gone ni Nawaikama. E, na gone ni Nawaikama mai Gau. Kevaka o gone ni Nawaikama mai Gau, na Vukitavu. E, na Vukitavu qo na tavioka yaca vata kei na dalo yaca, e qai vavi ena drau ni ivi. E, na gauna sa buta mai kina, sa qai rau waki vata kei na lolo buta. E, vaka tale tu na vakalolo, e. Qo na nodra qalu beka. E, na yacana ya na Vukitavu. O ira na gone ni Nawaikama mai Gau. Tiko tale ga vei iratou na yanuyanu mai Batiki. E, mai Lomaiviti, na Malimali. E, kevaka e tiko eso na gone era sema tiko i Batiki, rawa tale ga ni o ni vakabula mai, mo ni wasea mai na vuku ni kemuni kakana qo na Malimali, e. Sega ni guileca kina o ratou na noqu naita mai Naila, e, eratou kilai tani ena bila. E, na bila ni Naila. Vaka tale ga kina o ratou mai Ovalau, e, eratou kilai tani ena tivoli. E, tivoli, vei iratou mai Macuata, na kawai. E, na kawai, e, kawai kamikamica, dua na mataqali uvi qo. E, da kania vaqo e kamica na kena ikanakana, e. Ko gona kina era gone na veivanua i Viti e tu na veimataqali kakana era da kilai tani kina. Vei ratou tale ga mai Taveuni, eratou dau kilai ena kena vakasaqari e dua na mataqali rourou. Na yacana ya na wacipoki. Na wacipoki dau biu loma eso vaka na ura, na me vaka me rourou vakalewena, e? Rourou vakautona. Au kila tale ga ni na vanua mai Wainibuka, vaka tale ga kina vei ratou mai Naitasiri, era dau vakasaqara na kakana ena loma ni bitu. Na loma ni bitu. So tale ga na vanua ni loma ni colo mai Navosa. Na yasana tale ga o Ra, eratou na loma ni colo, era dau vakayagataka na veika e tu vakavolivoliti ira vakauasivi qo na bitu. E? Io, kevaka e tiko tale so na mataqali kakana o ni kila ni kilai tani kina vanua o ni cavutu mai kina, ni qai biuta tale ga mai na veitalanoa i ra qo. Na qai raica mai Viti ni vanua sautu, e matalia vei keda ni da raica na veivanua vakataki Beqa, o Rewa, yasana o Lau, e tu na kakana e keda idivi. E keda idivi. Me vakananumi kina vei ira na taukei ni vanua, vaka tale ga kina na veimataqali kakana era kilai tani kina ena vanua era tiko kina, e? So na gauna nikua sa dau caka na veiwali, me dau veiwalitaki yani vei ira na vanua era cavutu mai kina, dau tukuni vei kemudou na bati Maoli. E? Se vei kemudou na bati Uto. Baleta qo ni vanua qo era kilai tani kina, e? So beka vei kemuni sa na rogoca beka ya. Kevaka o ni kila so na mataqali vosavosa vaya, ni qai biuta mai me da rawa ni da vuli vata kece kina. Ia da na raica lesu tale yani qo na veikakana dina, me vaka e wasea tiko mai ya o Simone Sevudredre ena Transactions of the Fijian Society, ena kena volai tiko mai ya ni 27 na mataqali uto. Ia na dua tale na ivola au mani wilika tale nikua, au qai mani raica kina ni 40 na veimataqali uto. Ia na qai raica ya se donia beka na 19, 17, sa toso tale mai na vakadidike, sa biu tale yani eso na kena veimataqali, e? Da na raica vata mada yani qo na uto qo, na veimataqali uto. Sa tiko nomuni peni, nomuni pepa, mo ni vola. Na uto dina, na balekana, bokasi, na buco, vata kei na uto koqo. Ya mada ga e lima mada ga au bau kila o yau. Tiko tale so na uto o ni kila na vanua ni cavutu mai kina. Koya ko na lima au bau kila, rawa ni o ni vola na nomuni vola. Uto dina, uto balekana, uto bokasi, uto buco, vata kei na uto koqo. Au vakasamataka sara, ragone, noqu vuli tiko ena Nabua Primary School, keimami dau vulica kece na veimataqali yaca ni uto. Dau kau mai na neimami veitarogi, keimami dau vatarogi ena veimataqali uto, dau kerei tale ga vei keimami me keimami vakamacalataka e rairai tu vakacava na uto ya. E? Au vakavinavinaka kina i Nabua Primary kei Nabua Secondary na kena vakabibitaki na noda kila na noda kau, e. Ia meda kila tale tiko ga, ragone, eso na uto e tiko na sorena, eso e sega. E tiko eso e vasorena, e tiko eso e sega. Mai Viti e dau, na gauna sa dodonu me laki dumu kina na uto, me laki vakayagataki na vula o Maji kei na vula o Epereli. O kila sa oti qo na gauna ni uto, e. Na uto dina e dau mokumokiti ka vaka e drokadroka kata. Na irairai ni uto dina e sega na sorena. Na uto dina. Na uto balekana e mokumokiti ka ka lailai. Sega ni so na uto ka levu tu, e. Na uto bokasi e dau matua totolo. Raica, o ira na dau tei uto, wili kina na marama tinaqu, dau kila vinaka ko neitou yasa ni vale levu kina na uto. E dau matua totolo na uto qo, na uto bokasi. Ia, noqu vakadidike tale ga au qai raica kina o yau, na bokasi qo koya vakayacani tale ga kina uciwai na wai ni bokasi. Wai ni bokasi mai Nakelo. Tiko na wai ni bokasi. E sema tale tiko ga ena vosa ya na bokasi, dua na mataqali uto. Raica ya, vei iratou na wekada tu beka mai Nakelo, rairai sa kena gauna oqo meda na raica mada eso na yaca ni vanua ena nomudou vanua mai Nakelo, e. Na uto buco, uto buco e uto balavu. E ka balavu. Da raica na uto dina e rauni, e mokumokiti, ia na uto buco e balavu. Gauna ga o raica kina ni balabalavu na uto qo, da kila ya na uto buco. Sa qai tiko na uto koqo, na uto koqo e ka lailai, e lailai toka ga na vua ni uto, e sega ni vakasorena, qai varovaro na yagona. E varovaro na yagona. Raica ya. E dua ga na mataqali manu mai, mataqali na vua ni kau. Na uto. Eda vulica nikua, e? Au raica qo ni tukuni qo ni 40 na kena veimataqali. Dua tale na ka au via wasea ragone me baleta na uto. Au mani vulica kina ni na tolo ni uto, na tolona i loma, na lewe ni uto i loma, e dau vakayagataki tale ga me caka kina na nodra isulu, me vakataka na masi. E so na vanua e sega ni tei kina na masi, e dau vakayagataki na kuli ni uto, na inner bark. E sega ni kulina mai tuba, na kulina i loma, e qai dau vakayagataki me vaka na masi. Me caka kina na nodra isulu na noda qase. So tale ga na vanua vakataki Papua New Guinea, au sa raica oti ena so na valeniyau maroroi, e so na masi ka caka mai ena kuli ni baka. Kuli ni baka. Raica ya, da qai raica na uto, na vu ni baka, e tu tale ga na kedra yaga. E yaga na kuli ni vuikau oqo me caka kina na nodra masi. Vei keitou na cakacaka ena museum, sa qai dau volai tiko ga mai kina vaqo na paper mulberry, a koya caka mai kina ko na masi. Masi dina, paper mulberry, sa qai tiko na breadfruit bark, sa qai tiko na banyan bark. Bark of the banyan tree. Da qai raica ya na yaga ni veikau oqo, sega wale ga ni da kania na vuana, me da kana kina, me da bulabula kina, e rawa tale ga ni da vakayagataka na kuli ni kau, me vakayagataki me ra vakaisulu kina. Tiko tale ga oqo, mai na uto, me da gole yani na uvi, me vaka wasea tiko mai ya na wekada o Simione Sevudredre, e vakamacalataka o koya ena nona vakadidike ni 42 na mataqali uvi. Ia, na tei ni uvi sa donu me sa tei sara ga oqo ena vula o June. Ni vula i werewere, me sa tekivu me sa na vakasavasavataki na qele, me sa tekivu me sa na tei. Me caka na kena buke, me cuki, na vula cukicuki, na vula Julai, me sa tekivu caka yani na teitei. Ia na uvi, levu ga na kena veimataqali, tiko tale ga na veimataqali uvi ni veikau. Qo na uvi ni veikau, na kawai, na botiki, na rauva, vata kei na tivoli. Na vica na mataqali uvi ya ragone. Tiko tale ga so tale na veimataqali uvi qo, na uvi ni Futuna, na kivi, na taniela. Tiko tale ga qo dua tale na mataqali uvi qo na vurai. Tiko na vurai balavu, sa qai tiko na vurai dra. Veivakurabuitaki dina ni da qai raica ragone na veimataqali yaca ni uvi, dua tale qo tukuna mai qo Senibua Gucake, uvi lokaloka, donu sara ga. Koya lako mai kina na roka na lokaloka. Roka na lokaloka, baleta ni lako mai ena uvi sara ga ya, kena mataqali. Ia, ena neirau veitalanoa nikua kei tamai Rokobati, qai tukuna kina o koya vei au na dina ni levu mai na mosi, vei ira na tu i loma ni vanua na uvi ni veikau, e dau tukuni ga vei ira, vakabibi vei ira me ra kakua ni vakasabusabutaka. Kakua ni vakasabusabutaka, kena ibalebale, kua ni ra kelia ga na uvi, me ra kolotaka vakaveitalia na kena kobena se uluna, na ulu ni uvi cake dau musu, qai dau tei tale. Tukuna o tamai Rokobati, dau tukuna vei iratou o nodratou nau, na gauna me ratou dau lako kina me ratou dau lai keli uvi, dau tukuni vei ira me ra kakua ni vakasabusabu, me ra dau musuka na uluna e cake, me ra tea tale. Baleta dua tale na gauna era na qai gole mai na dua na gauna, sa bula tale tu na uvi. Me kedra kakana tale o ira na gone, na gone nikua. Da qai raica ya ragone na bibi ni noda kila na noda kau. Ia ena uvi, e tolu na yacana, au rawa ni wasea yani vei kemuni, tiko na uluna, qai tiko na kobena e loma donu, sa qai tiko na dromuna, na dromuna ko tiko sara i ra. Na uvi, da raica na uvi, e wasei vakatolu, na uluna, na kobena, vata kei na dromuna. Noqu cavuta tiko ya na yaca ya na dromuna, au mani vakasamataka kina na dua na koro mai Kaba, o Dromuna. Da sega ni kila de vakayacani beka ena uvi, me vaka ni da veitalanoataka tiko keda nikua na vakatokayaca. Da qai raica ya bibi ni noda saga me da kila na yaca ni noda koro. Ia sa levu sara ka da vulica ragone, da vulica mai na uto, da vulica mai na uvi. Ia qo me da raica mada yani na dalo, Oti qo eda na qai raica yani na so na ivakamacala e wasea mai vei au na wekaqu qo o Tomasi Boselawa. Dua na ka noqu marautaka na turaga tau qo, Tauvu, e wasea mai o koya e levu na itukutuku me baleta na kena dau maroroi na kakana ena gauna makawa. Na kena yacana vakaperitania ya na fermentation. E, fermentation. Qo na kena dau maroroi na kakana ena gauna makawa me rawa ni balavu na kena vakayagataki, na gauna ni lauqa, na gauna ni valu, e? Ka bibi me dau tu na kedra kakana me maroroi. Na gauna me sa dulu kina na vuata, me kakua ni da vakasabusabutaka. E? Rawa ni kau mai na kavika. E? Laki biu ena loma ni davuke me maroroi tu. Ena dua tale na gauna mai muri, e rawa ni ra vinakata kina na vua ni kavika. E? Ia, da gole yani qo na dalo, e? Da raica qo na veimataqali dalo, na vavai, na tausala, na Samoa, na toakula, na dalo ni Toga, na bavia, kei na dalo ni taga. E, a mada ga e vica na dalo o bau kila rawa. Ke tiko tale so na dalo o kila, rawa ni o biuta tale ga mai ra. Wise Tabuavou na Veua, vinaka. E, so tale na yaca ni uvi qo, Selai ni Uvusa, Veiwa, Solomone Lokaloka na Filipaini. Vinaka vakalevu. O Nancy Koroitu Cakau na Rauva. Vinaka, e? Raica qo, ni da kila na yaca ni noda uvi, ena matata na noda veitalanoa. Baleta ni so vei kemuni, e rawa ni tukuna mai, na noqu kau sara ga na botiki. E, se na keitou uvi na botiki. E, ia, sema sara tu ga kei na so tale na yavusa, e nodra kau sara ga na botiki. A dua na mataqali uvi, e? E tiko tale ga qo e so tale na veimataqali yaca ni dalo, e? Vei ratou mai Toga na yacana na talo. Ratou na Hawaii na yacana na kalo. Vei keitou mai Kadavu na yacana na suli. E? Au kila so tale vei kemuni sa tiko mai na vanua ni sa wasea mai na dua na gauna ya, mai Namosi, na boka. E? So vei kemuni na yaca ni dalo, na boka. Io, Naomi Volavola, donu vinaka, e? Ura ni vonu. Io, ura ni vonu. Sa qai tiko na ratou mai Rewa na ba. E? Mai Naitasiri na sulo. Vata kei keitou mai Kadavu na suli. E? Au kila ratou beka mai Ba na doko. E, kevaka e dua e turaga se marama ni Ba qai vakadodonutaki au mai. E, na yaca ni dalo. Se mai Nadroga, Tomasi Boselawa, vinaka. E, na doko, e, mai Nadroga, kei na yasayasa vaka-Ra, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, tiko tale ga na vosavosa vakaviti, e, me baleta na dalo, vaka e cavu na dalo matua. E? Rawa ni vola tale ga mai ya, vaka e cavu na dalo matua. Ke o kila na kena ibalebale, biuta mai na ibalebale ni vosavosa vakaviti qo ni dalo. E? Vaka e cavu na dalo matua. E? Levu sara na ka da vulica, ragone. Na dua tale ga na vosavosa vakaviti ya ni uvi, kana uvi katakata. E vaka e kana uvi katakata. E? Kevaka o kila tale ga na kena isau, qai biu tale ga mai ra. O Tara Masuwale sa dina. E, vinaka vakalevu, Rosi Bavon. Vinaka vei kemudou na saumi taro tiko mai. Silo Proud na sulo. Junix Raibevu sulo, sa dina. Di Saukuru na doko. E cea na veimataqali yaca, e, mai Ba kei Nadroga, e. O Tarai Keith, e tukuna mai qo Tarai Keith Masuwale, na lako vakarawarawa, e, vaka e cavu na dalo matua. E, kevaka e dua e dredre tiko me lako, na gauna ga e tukuni kina, ei, na ilavo e wase tiko mai kea. E? Tacavu ya, tukuni sara ga ni sa tucake ga me lako, tukuni. Vaka ga e cavu na dalo matua ni sa gutuwa o Roko Tomasi me sa gole yani valenisoqo me laki taura na nona saqa moli. E? Dua ga na kena ivakaraitaki ya ena noda biuta vaka na yatuvosa, e? Me vakurabuitaki dina ya na vosavosa ya vakaviti na vaka e cavu na dalo matua, e? Vinaka na donu, Romeo, Reme Roko Maqisa, na talairawarawa, donu vinaka, e? Donu vinaka. Io, na dalo ni tana, io, na tana ya na yaca ni vanua mai i Vanuatu, dua na kena mataqali ya, e? Donu, Silo Proud, vosa totolo, e? Vaka e kana uvi katakata, vei keda na sa kila na kana uvi, ni katakata na uvi sa bau dredre mo vosa, qai o kana tiko. E, na sega ni rawa mada ga ni matata na cava o na tukuna tiko, e? Koya e dua na ka bibi, ena sega ni matata e nona vosa e dua baleta ni vaka e kana uvi katakata, e sa mama kece ga na vosa, da saga meda rogoca na ka e tukuni tiko, sega sara ga ni matata, e? Isa, da qai raica qo e rau na noda qase, vakaibalebale tu, e? Ia, da gole mada yani ena food fermentation, e? Ni se bera ni cava na noda veitalanoa. Au via cavuti iratou na wekaqu mai Rotuma. O ratou mai Rotuma e tiko na nodratou kakana na taroro. E dau, a noqu a gole yani Niusiladi, au vakavinavinaka vei na noqu itokani o Fesaitu Solomone, ena nona vakasaqara o koya vei au na taroro. Sa kana vinaka dina, o yau na noqu marautaka, au dau rogorogoca tu ga, au sa qai lai kania sara ena nona vale o Fesaitu. E? Vinaka vakalevu Maraia na yaca Kalou, donu vinaka. Vei kemudou na sauma tiko mai, Helen Nabure, vinaka, vinaka vakalevu sara na sauma tiko mai, Mua Laulau, Cakausese, Sakeasi, vinaka vakalevu sara, kei Max na Silivata. E, vinaka vakalevu na taro tiko mai, donu vinaka na nomuni vakatataro tiko mai, Bula Kiti Tuifagalele, oi, raica na qau. E, na qau, mai Rakiraki mai Ra, na qau. Wow, raica, sa na biuta sara qo, qau, na dalo mai Ra. Rakiraki mai Ra, sa dina. Vinaka vakalevu, donu vinaka Rosi Bavon, vakamacalataka tiko mai qo Rosi na gone ni Siga Tabu ni Gone, e dau tukuna vua na turaga tukana, me kakua ni dau vosa vakatotolo ena gauna e vulica tiko kina na koya na tiki ni Vola Tabu vulici, baleta me kakua ni kana uvi katakata. Raica, donu vinaka, e? Vinaka vakalevu, Rosi na nomu wasea mai na ulutaga qori, Richard, Ricardo Paul, donu, na fekei, e? O ratou tale ga mai Rotuma e kilai vei ratou na fekei. E, na fekei sa kana vinaka dina. Au marautaka na rua na yabaki sa oti, tolu na yabaki sa oti, se bera noqu lako mai Hawaii, keitou a cakava e dua na vuli ni caka vakalavalava, vakavinavinaka vei Kathy Doughty, marama ni Yasawa, marama ni Yorkshire, tiko sara qo mai Nadi, e a mai cakava o koya na vakalavalava. Sa totoka dina na marama qo, liga maqosa, vuli mai Nadi Cakobau School, o Kathy Doughty. Sa qai mani veivuke kina na ratou na nona itokani o Fesaitu Solomone, ena nodratou cakava na fekei, koya sa totoka dina qo na dalo. Dalo e saqa qai natu, ui, le, totoka vakaoti, vaka sara ga e au raica tiko na bese ni fekei na siga ya. E? Tiko tale ga na vakalavalava, vei keda mai Viti, na vakalolo, sa qai tiko ya ko na vukitavu vei ratou mai na Waikama mai Gau, na malimali, vei ratou na wekadatou mai Batiki. Io, ke tiko tale so na veimataqali yaca ni kakana vaya, e wili tiko na kakana ni madrai, madrai vakaviti, se na bila ni naila, ni qai vola tale ga mai, e? Vinaka vakalevu. Au mani nanuma kina meu wasea tale ga na nodratou mamaroroi kakana na qase na gauna e liu. Matai ra gone, na uvi. Na uvi e dau maroroi ena ilololo. Lololo. E tolu na lo. Dau lai maroroi tu kina na uvi. E, qo na vanua me maroroi kina, tiko ga na kena vale, qo me maroroi kina na uvi, ena gauna tale me lai tei tale kina na dua na gauna, se ena gauna sa gadrevi kina na uvi me kau mai. Au dau vakasamataka niu se ka lailai, e dau maroroi tu na marama tinaqu kei tamaqu ena ruku ni neitou loga. Me mamaca na vanua e dau biu kina na uvi. E dau balavu. So na gauna qai dau lai laudre mai na kateni uvi, sa tekivu me tudu na uluna i cake. Koya qai dau musu, me qai dau lai tei. Qai dau lai biu na kena buke, tubu tale mai kina dua na uvi, e? E dua na ka au marautaka vei rau noqu itubutubu na nodrau, keitou dau tei uvi me cola i Suva. E dau marautaka ni rau kila na tei uvi. Dua tale ga ya na vesa ni ika, ika vesa. E? Kevaka o kila na kena dau vesa na ika, rawa tale ga ni o ni vola tale ga mai. Au a raica tiko na marama qo Susana Yalai Kanacea, mai Cicia, cakava tiko na ika vesa na macawa rua sa oti. E, totoka dina ni da sarava ni vesa na ika. Ia, e balavu. E, na sega ni ca totolo na ika, e? O noqu tau oqo, Tomasi Boselawa, qai mani wasea mai kina o koya oqo na ulutaga ni fermentation. Au mani nanuma sara kina o yau, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ratou na wekada mai Kiribati, Qilivati, na todi. Na todi oqo na kena dau, ra cakava ga o ira na nodra, medra gunu. Gunu ni wainimate, ni veivakamatenitaki na todi, e? Ra sega tale ni voli bia se voli whisky, oqo e na nodra vakayagataka sara ga na vua ni niu. Na vua ni niu, ra qai biuta beka i loma na ka au rogoca, e sova i loma na waitui. Me qai malumu kina na lewe ni niu. Na gauna sa oti beka kina e vica na macawa, so dau vakavula qai lili tu. Vaka lili tu na kitu. Na gauna ra qai lai gunuva kina ya sa rawa sara ga ni gunuva ga vaqo sa mateni. E dua na mataqali gunu era dau kilai tani kina o ira na wekada ena vanua ni na vualiku ni Pasifika, e wili kina ya na vanua vakaQilivati. Ia, au na gole tale qo ena ulutaga qo ni fermentation, au marautaka sara ga na nona veiwasei mai na wekaqu qo Tomasi Boselawa. Qo na kena dau caka na davuke, e sega wale ga ni kune i Viti. E kune tale ga na veivanua ena veiyasai vuravura. Tu tale ga na kena veimataqali gaunisala mera maroroi kina na kedra kakana. E? Dua tale ga na kena vakayagataki na kora. Na kora ni niu. Ke dau vakayagataki vata kei na cava qo da dau kania vata qo. Wale na kakana ni waitui, na nama. Na kora, kora vata kei na nama. Ule, sa totoka dina. E vaka e wiwi toka, ia. Dua na ka qo qai raica na nona wasea tiko mai qo tau Tomasi Boselawa, na kakana makawa vaka ya dau biu na davuke. Dina ni ra dau kaya so ni sega soti ni boi vinaka. Wili kina na taroro mai Rotuma, wili tale ga kina qo so na kakana vaka ya mai Vatoa, vata kei Waya mai Yasawa, na nodra dau lai maroroya na lewe ni qio ena loma ni davuke, oti e vica na vula qai dau laukana, ya sa boi sara ga ya. Ia ena nodra vakadidike na dau ni kakana, era raica o ira, o ira na noda qase era kila vinaka tu na kakana kei na ka e yaga ena yagodra. Da qai raica sa rauta mera bula balavu na noda qase, na kakana ga era kania, e vaka tale tiko me wainimate vei ira. Sa rauta mera kania na rourou, ra gunuva na kena, na kania na ba seisei, na ba ni dalo, qai dau ra kania tale ga na marama tina ni gone. Koya dau vakalevutaka na sucu mera gunuva na gone. E bulabula kina o tina ni gone, bulabula tale ga kina o gone. Dua tale ya na su ni ika. Na ika bulabula, dau tukuni mai ni dua e tauvimate, me dua e malumalumu na yagona se e tauvi koya beka na mate ni kila ni vaka e bisau na draki, dau tukuni sara ga. Vakasaqara e dua na ika bulabula. E? So na gauna da dau veisiko i valenibula, dau kau sara ga dua na kuro se dua na bowl, na ika bulabula, me qai lai teina na kena wai, me qai vakavarasa vakatomata, u la la. E? Qai kania vata ya, qai vica toka na drau ni bele, sa totoka vakaoti. Da qai raica ya na nodra vuku na qase makawa ena kena maroroi na yagodra ena kakana sara ga era kania. Lai vakayagataki mada ga na davuke. Vaka mada ga na bila, e so ra tukuna, o, e boi ca na bila, sega. Ni via kanakana wiwi toka, ya, yaga sara ga i keteda. Ya, e vakavuna me savata na noda iwawa. Tabu saka yani, e? Au taleitaka kina na veitalanoa nikua ragone, ena vuku ni noda vulica tiko na kakana, da qai raica na noda bula balavu, na lewe ni vei keda mai Viti, vei ira na noda qase, e tiko sara ga ena kakana eda cakava. Ko gona kina ragone, e nona wasea tiko mai qo Tomasi Boselawa, e vaka lesuya tale tiko mai qo koya na su ni ika, na su ni ika, tukuna o koya na gauna sa malumalumu kina e dua se tauvimate, me saqa bulabula na ika, me gunuvi na kena su, baleta na rai vakavuniwai, e gadreva na yago na wai ni ika, me rawa ni solia e yagoda na sodium. Na sodium. Baleta na tuituina ni sasalu ni waitui e yaga ena yagoda, me kakua ni lutu na yagoda, me rawa ni da vaka tu me lutu se mamaca na yagoda. Da qai raica ya na bibi ni noda kila na gauna cava meda kania kina na rourou, meda kania kina na bele, da kania na ota, da gunuva na waibuta ni ika. E cava ya? Bulabula kina na yagoda, eda na bula balavu kina. O, ragone, raica ya. Vakavinavinaka sara vei tau Tomasi Boselawa na nona wasea tiko mai o koya e vuqa na veitukutuku vaqo meda mai kila. Tiko tale ga qo Kiti Thomas Tuifagalele ena nona vakauqeta tiko o koya na kania na kakana bulabula. O koya e vukei au sara tiko ga vakalevu na marama qo Kiti, malo yanu, na nomu vukei au tiko meu bulabula tale, meu tolomaresa tale, me vaka na tolomaresa ena noqu gauna e liu, sa voleka meu lesu tale yani ena tolomaresa ya. E? Au kila sa na rauti keda ya, vei keda na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, vosota sa baci balavu na noqu vakayatuyatu. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni ragone ena nomuni sema tiko mai. Au sa na vakanuinui vinaka tiko yani ni da na qai sota tale ena siga Lotulevu, e? Vinaka vakalevu ragone ena nomuni vakarorogo mai, ni vola tiko na nomuni ivuli, ena nomuni homework, ena kau eda vulica nikua kei na veikakana eso, keirau ni vakauta mai so na veika o ni vulica mo na mai wilika tale ga. Au sa na vakamoce yani vei kemuni nikua, vinaka vakalevu Tomasi Basilawa, Master Simeone Sevudredre, kei kemuni kece sara na veiwekani na nomuni sema tiko mai. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, ni moce mada.